tanang dah, yo nak muntah dah nampak den doh. Ado nak mundur-mundur agak, duduaklah capek. Ah, Jang. Manga ado pinjaman Honda den ka paja tu? Apo masalah kawan tu minjam Honda, Jang? Masalah? Di masalah, di masalah, kok nyo gadaian beko baa? Tanang lah, den tahu sia inyo, sia inyo tahu den. Dak ado. Dak laku itu kini doh dah, lai jaleh dek Uda. Eh, iduik payah kini ko dah yang dak dilakon urang. Uda nyo gadaian Honda tu beko pitinyo saujuang kuku ndak ado di dalam tu doh. Honda tu den punyo. Kalau minjaman Honda ka urang, kecek ka den dulu, ndak langsuang pinjam-pinjam se doh. Tanang lah, picayolah, kadang-kadang kau angkek talingo ni, kau angkek talingo, nah lah, mangecek je Uda. Paja tu satiok maminjam Honda ndak pernah ngisi minyak doh. Paja tu Hondanyo ado, manga Honda den nyo pinjam. Tapi bininyo pai, den takuruang di stand ado ujan. Sayang lo dah ka bini paja daripado ka Honda den. Tapi Hondanyo ado, Honda awak nyo paloson tando baa urang tu. Katiko paralu jo awak dek nyo, nyo pakai Honda awak maisi minyak ndak amuah doh. Paretong bana. Paretong, paretong, eleh jaleh dek Uda, den yang payah tunggang-tunggih cari pitih untuak bali Honda tu mah. Lamak-lamak sudah minjaman ka urang. Mandepe, mandepe, kalau rusak Honda tu mah dah nak pulun tantu ka dibayia dek ka Honda ka bengke.